Masa Cantina? Cantina sangkomi o. Masa Cantina? O Indo'. Yang tidak ditaruh, sijepit mo kan to jemuran anu, jepitan jemuran. Jadi, tak kamera. Iya. Ada yang. Suruh, suruh, suruh sedikit dulu itu adik-adik, sedikit dulu. Ya. Ya. Dua, tiga. Oh, jangan masuk dulu, gadis mau ambil gambar. Dua, tiga lagi. Dua, tiga. Oke. Weh, terlalu cepat. Oh, belum bang video-video na langsung pulang. Weh, terlalu cepat ini si Bapak di bawah. Belum habis diliput sudah keluar main, guys. Oke. Dirampai makan jadi. Kita sudah di ruang penerimaan tamu untuk rombongan kloter kedua dari rangkaian acara prosesi adat Rambu Solo' almarhumah Nenek Epi atau Maria Tayan di Kalumpang, Balusu. Toraja. Semangat. Utara. Semangat. Semangat. Terima kasih, weh, Indo-Indo. Mantap keluarga inti semua ini, pemirsa. Kelompok Ma'Papangan untuk rombongan keluarga Ma'Papangan. Oke, sementara meninggalkan ruang penerimaan tamu dan kita akan menantikan lagi rombongan berikutnya yang akan menyusul rombongan kloter ketiga. Sementara masih dalam ruang. Minum di sini, kamu? Minum di sini ya? Iya. Minum ya? Oh, masih ada rombongan Indo-Indo ma'pakopi, pemirsa. Rupanya tamu ini akan dikasih suguhan kopi di ruang penerimaan tamu. Kita intip ke bawah ini sudah mempersiapkan diri rombongan Indo-Indo ma'pakopi. Pelayan dari dapur umum. Dia rutenya nanti keliling halaman juga, sama dengan rutenya kelompok Papangan, rombongan. Ibu ganteng. Sepertinya ada gangguan tadi di awal siaran kita di part 3, pemirsa. Mohon maaf bila mungkin ada jaringan terputus tadi. Jadi sepertinya tidak sampai, tidak komplit siaran kita yang part 3. Tapi pemirsa bisa saksikan di YouTube. Di YouTube tetap connect tadi rupanya. informasi. Dan pemirsa yang ingin menonton langsung di TV bisa ambil langsung dari YouTube kita, pemirsa, dari channel MM Toraja News. Iate diledekan tolong apa itu? Tama, tabe', tama. Tama apa itu ya? Belum, belum, belum. Iya, iya. Oke. Dek, dek, dek. Indo-indo mau masuk, ma'papangan. Berdiri, berdiri. Regarde comme ça, vite. Comme ça ? Voilà. Bien. Allez, un, deux, trois. Aduh, puas. Merci. Ça, c'est pas de la famille, mais ça, c'est les femmes des villages. Weh. Indo-indo ma'pakopi luar biasa. Mantap, Raka. Oke. Mantap, bosku. Palendurangki' pira, Tanta? Tu kopimmi. Iyo, tabe' palisu bulawanna rante kalua' na marassan sia te. Halo. Rapu kalua' lan Karangpabo'yo la sitammu te burana padang, wainna Pong Tulak Padang. Lako kipotomatuanna lan mai te tangngana tondok. Tu la ussangai te patuan lan ma'din moto ta pogaukan. Wah. Mari mungkin sangai tedong te, guys. Yulianti Tande Bura, di mana umba ni, Bos? Di Balusu ini, bosku. Di Kalumpang, Toraja Utara, bosku. Kita melangkah ke penyebutan kerbau ini, guys. Satu. Tama apa lagi? Sepertinya ada tiga ekor kerbau yang akan disebutkan ini. Indo tedong te. Indo tedong te. Tedongna Yohanes Piring ba'tu Dokter Elizabeth Rerungan, dio mai Makassar, umpatu Kaparoki. Oke, baik. Paroki punya, guys. Minda tedong te. Tedongna Nenek Selo, Lope Tallunglipu, umpatu Mama Roki. Weh, Mama Roki. Oh, Papa Roki tonina, Mama Roki omo le. Mantap. Ya, mana sanga Bob te. Senga' Mama Roki, senga' Papa Roki. Parendena raka Bob dia. Minda tedong te. Tedongna Papa Kenso, dio mai Belo Sa'dan, umpatu Ne' Alengka, ba'tu Papa Roki. Oke. Weh, Papa Roki punya tiga ekor di rombongan kloter kedua. Minda tedong te. Tedongna Ne' Tiu, dio mai Andulan, umpatu Papa Oyan, sola Tante Eti. Oh, tae' mana tama tedongna tu, pemirsa. Disa'bu jio salian. Minda tedong te. Tedongna Ne' Belo, dio mai Belo Sa'dan, umpatu Ne' Alengka, ba'tu Papa Roki. Minda tedong te. Tedongna Papa Tari, dio mai Sireng, Umpatu Ne' Alengka, ba'tu Papa Roki. Minda tedong te? Tedongna Papa Teti, Sapani Mendulan, umpatu Papa Roki. Mateki'. Tae' sira kata la dibomo lomi te. Iate sanga bai. Oke. Perangi bami si bai mi pemirsa. La male makan jalan. Minda bai te? Bainna Mama Rangga, dio mai Jayapura, umpatu Mama Roki. Minda tedong te? Tabe'. Salah. Bai, bai, bai. Minda bai te? Bainna Ito ba'tu Samuel, dio mai Lili Kira, umpatu Tanta Eti. Minda bai te? Bainna Mama Pani, dio mai Semba, umpatu Mama Roki. Diraka kopi bengki terapa? Minda bai te? Bainna Papa Sela, dio mai Semba, umpatu Mama Roki. Minda bai te? Bainna Mama Lisa, sambali mai Andulan Bambalu, umpatu Tanta Eti sola Mama Oyan. Minda bai te? Bainna Mama Rapen, Belo Sadan, umpatu Ne' Alengka, ba'tu Papa Roki. Baik, pada betul, kurre sumanga'. Oke, baik. Pada kongki kopi. Ah, narangi bang, tanta. Tidak enak bang. Salah kotor. Kena bengki kopi te tanta le. Iya. Ah, narangi bang, tanta. Ya, tanta-tanta tu cantik lu. Indo-indo anu, apa itu, cantik lu. Ah, narangi bang orang. Tadi mangiru kopi tong, kopi raka. Iya, perekom kan kita. Ke anu siami tamunta. Ke den nasang siami. Ke nanu mapilali pada kita, guys. Depa bisa. Iya, kopi semua. Pataru pe. Minda bai te? Bainna Bapak Dating Palembangan. Bainna Bapak Dating Palembangan. Dio mai Jakarta, umpatu Papa Roki. Kurre le tanta. Minum kopi dulu apa? Ada kopi. Oke. Lupa dulu nala juga tadi deh. Weh, Pung Andri. Anu, bai. Kita cari yang pertama karcisnya, tanta. Hah? Anta buka ada? Oh, tanta, bisa kara kalian dulu kan nih? Bisa le. Tabe' le. Tabe' lu, tabe' lu. Weh, tabe' lu te tanta. Tidak enak apa kita pa lagi apa ri? Kena, oh, habis. Ini rombongan, masih rombongan kloter kedua ini. Sementara minum kopi di ruang penerimaan tamu. Thomas Pasoloran, bukkuran ki deppa. Mepakasiri-siri kami kamu pemirsa, la misomasiang ki mabukku na tae' pa bang kata mangiru. Ya tongan te pemirsa iya. Karena sung ki mabukku te pemirsa tanta. Na tae' kantong plastik ku ba. Ya, bai nakito ne pambase itu inana batu kutangke suru. Bai na batu ne pamanitaki tana-tana lante, La kitole base. Oke, baik. Tedongna Insinyur Yohanes. Minum-minum kopi dulu, Bapak. Insinyur Yones. Kurre kopi pile, Tanta. Batu Dokter Elizabeth Rerungan. Kopi, guys. Makassar, Sangkaropi, umpatu Papa Roki. Tedongna Nene Ira, Gome Belo Sa'dan, umpatu Papa Roki. Tedongna Ne Selo, Lome Tallung Lipu, umpatu Mama Roki. Mama Roki. Senga ya Mama Roki. Tedongna Papa Rasti, Belo Sa'dan, umpatu Ne Alenka, batu Papa Roki. Oke. Tedongna Papa Kenso, Belo Sa'dan, umpatu Ne Alenka, batu Papa Roki. Tedongna Pong Lupe, Dae Sa'dan, umpatu Ne Alenka, batu Papa Roki. Tedongna Nene, Halo. Nene'na Belo, Bagaimana? Dame Belo Sa'dan, Bukuran duka na umpatu Papa Roki. Sampai mi, Om, ki buku. Nah, sitaruna bai. Kande pi dolo, karena den terong to ki Columbus. Bainna Papa. Jangan sumsum. Bainna Papa Yair, Pambalan, umpatu Mama Roki. Bainna Mama Keti, Semba, umpatu Mama Roki. Ini. Siapa namanya ini? Bainna Papa Tari, Sirre, umpatu Ne Alenka. Bainna Mama Pani, Semba, umpatu Mama Roki. Bainna Papa Sela, Mangiri, Semba, umpatu Papa Gita, Makassar, umpatu Ne Alenka. Bainna Pong Andri, Belo Sa'dan, umpatu Ne Alenka. Bainna Ne Kenso, Belo Sa'dan, umpatu Ne Alenka. Bainna Mama Ira, Belo Sa'dan, umpatu Papa Roki. Bainna Profesor Doktor Arun Lamba, M.Si., Sa'dan Matallo, umpatu Papa Roki. Bainna Ne Putra, Dae Lada Sarong, umpatu Papa Roki. Oke, lanjut. Bainna Papa Dating Palembangan, Jakarta, umpatu Papa Roki. Bainna Itto, batu Samuel, Lilikira, umpatu Tanta Eti. Bainna Mama Palen, Belo Sa'dan, umpatu Papa Roki. Kita jalan-jalan dulu ke Ya, daerah baik, pada betul, Resma. Lantang-lantang ini, pemirsa. Sementara kita menantikan rombongan kloter ketiga dan kita jalan-jalan dulu ini sambil menunggu rombongan berikutnya. Kita di Lantang nomor 7. Minda na bai lan lu ba'ba te, meka-meka babu, bisar kain palele. Mate manina. Oke. Wah. Ini tamu dari mancanegara, pemirsa. Oh. Tabe' petamba mali', Papa Teti, Papa'na Teti Andulan, na mali' pareke pos depan sangattu. Halo, guys. Halo. Nah, ini kita punya luar biasa, iya, tentang keluarga. Tabe', olo mala'bi'ta siman pambaria makarengta, naria tanu lan tang karampoan boyo, nasambe taliku sangkaisungan to matarka. Mangkaki' sipamatua langi', sipamatua tana to ma'rapu tallang. Diona tadoan tole sorongan sepu. Tamarasa siapa ungkamase-masei te burana padang lupa'na lellua lambe'. Wainna Pong Tulak Padang kananna Pong Talompatan ete. Pakikua tabe' kisilabanna pakada tang tipiak bannang kibille pantasi pabisara tang titepo beluak. Kada katang palambiran bisara katang maupuran belanna bati' to malingki turunan to maniduki taruk to leakaki. Makamba mani katang palambiran mana' marapuan mani katang maupuran. La diona tadoan tole sorongan sepu. La diona sigiran wai lassu. Iaraka te mai sanganta pa'gantiananta ke batu sala' sa'bukan. Kikua, kitamo la mpasiinanni inanna mpasipatui patu porongna mpasikalo' kalo' kadawangna. Denno upa' dipoupa' paraya dipoparaya, dipoparaya mairi' diporongko' sola nasang. Nadako' to ke mangkaki'. Kala paparayai te sigiran wai lassu, la tu tumbangmiki' lako inanna pa'rapuan tu tapatu. Sia kita duka rapu, tu taranginni na den rombongan tampatuki', ta rampo dio to tingo karampoan, na tapadulluanni inan. Kita spill ke ruang VIP, guys. Saat ini kita berada di ruang VIP. Woi, VIP mantap, oke. Weh, nomor 2 semakin menyala gitu. Iya tuh. Ada makin. Menyala lagi. Makin menyala. Dua ini. Pokoknya dua, dua, dua. Nomor 2 semakin menyala di Toraja Utara ini. Gubernur satu. Luar biasa. Oke. Pengawasan mendekat. Weh, oke. Weh, mantap gubernur. Number one. Weh, oke, mantap. Oke. Baru dua Dedi, bro. Oke. Toraja Utara. Ya, Toraja Utara. Utara. Oke. Satu Toraja. Iya. Tanah Toraja. Tanah Toraja ini. Tanah Toraja. Apa ini? Live apa ini? Santa Duka, MM Toraja News. Oke. Terima kasih, Pak. MM Toraja News. Iya. Oh, Toraja News. Iya, Toraja News. Kita spill sampai ke atas sini. Oh, kita di ruang VIP, pemirsa. Bunda Evan, ada ke kopi? Ada. Oke. Silakan minum kopi. Kami sudah minum kopi. Dua, dua, dua. Weh, dua, dua, dua. Dua, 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 Bro Dedi menang. Weh, sudah. Dua, dua, dua. Nanti lagi kita minum kopi kalau. Dua. Iya. Dua. Dedi Andre pasti menang. Iya, Dedi Andre, mantap. Saya dong. Oke, baik. Dedi Andre pasti menang. Pasti menang. Menang, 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 menang. Iya, iya, iya. Pasti menang. Kamu jangan dia tinju. Dedi Andre. Baik. Dedi Andre pasti menang, menang, menang. Marassan tasute rabuku lan mai karampoan boyo. Tabe' mati' te babanganna rante kalua'. Rombongan ma'pentallun la tama mai. Iamotu rombonganna. Dean, Dean pasti menang. Nomor 2 pasti menang. Keluarga besar Puang Ponglabba, To'barana. Oke. Keluarga besar Kita menantikan Puang Ponglabba, To'barana. Rombongan kloter ketiga. Sitaruna sisola Taruk Ne' Toratte lo' mai Tondon. Taruk sia Ne' Toratte lo' mai Tondon. Sitaruna Mama Tirto. Mama Tirto to' Garau. Mempatu lako Papa Naroki. Papa Radi to' Garau. Mempatu lako Papa Roki. Papa Bama to' Garau. Mempatu lako Papa Naroki. Papa Sabdi to' Barana, mempatu lako sia Nene' Alengka, sia Ne' Elsa, Sa'dan, to barana', mempatu lako sia nene'na Alengka. Selamat siang, guys. Mari kita makan jeruk sambil santai dulu, menunggu tamu yang masuk. Lamban Sangkaropi. Rombongan kloter ketiga. Papa Roki, ba'tu Papa King, sitaruna sia nene' Sandro, to barana', mempatu lako Papa Naroki, Ne' Rahel, Rahel to barana', mempatu lako Papa Naroki, Papa Jose, Papa Jose, ba'tu Luni, to barana', mempatu lako Papa Naroki, Papa Jose, Papa Jose, to barana', mempatu lako Papa Roki, Nene' Cika, to barana', mempatu lako Papa Naroki, Papa Asri, to barana', mempatu lako Mama Putri, Mama Putri Wamena, mempatu. Ibarat Mama Putri Wamena, ba'tu to barana', mempatu lako Papa Naroki, Papa Sandro, Papa Sandro to barana', mempatu lako Papa Naroki, Jepri, Jepri Tampang Bonga, mempatu lako Papana Alengka, Papa Katosi, sia Papa Katosi to barana', mempatu lako Papa Naroki, Dokter Henry Kalatimang, Dokter Henry Kalatimang, lo' mai Rantepao, mempatu lako sia nene'na Alengka, Pati, Pati to barana', mempatu lako Dokter Roki, ba'tu Papa King, Papa Kiran, sia Papana Kiran Makassar, mempatu lako Dokter Roki, ba'tu Papana King, sitarunapa sia nene' Kanaya, nene' Kanaya Kandiapi, mempatu lako Dokter Roki, Papa Nadin, Papa Nadin Sa'dan, mempatu lako Papa Nadin, Papa Gama, Papa Gama lo' mai Bolu, mempatu lako Papa Nadin, Papa Kimberly, Papa Kimberly Jakarta, mempatu lako sia Papana Alengka, keluarga Ne' Ganti, keluarga Ne' Ganti, Buntu Sia, mempatu lako sia nene'na Alengka, Iska Allo To'dang, Iska Allo To'dang, Ia Limo Papua, mempatu lako Papana Alengka, sia Ne' Belo, sia nene' Belo, lau' mai Tondon, mempatu lako Papa Roki, Ne' Isa, Ne' Isa ba'tu Papa Iman, Kalumpang, mempatu lako Papa Roki, Papa Surya, Papana Surya Sorong, mempatu lako Papa Nino, Papa Gea, Papa Gea Rantepao, mempatu lako Papa Nino, Papa Teti, Papa Teti Rantepao, mempatu lako Papa Nino, Papa Osi, Papa Osi ba'tu sia Ne' Lio, to barana', mempatu lako Papa Roki, Papa Teni, Papa Teni to barana', mempatu lako sia nene'na Alengka, Papa Marsal, Papa Marsal to barana', mempatu lako Papa Naroki, Papa Sani, Papa Sani to barana', mempatu lako Papa Alengka, Nene' Kirana, Nene' Kirana to barana', mempatu lako Papa Naroki, Em Sandra, Em Sandra ba'tu Anas Jayapura, mempatu lako Papa Roki, Mama Nani Sa'dan Balusu, mempatu lako Papa Naroki, Mama Andi, Mama Andi Sa'dan Balusu, mempatu lako Papa Alengka, Papa Gloria, Papa Gloria, ba'tu Wisma, mempatu lako Papa Naroki, sia Ne' Andro, sia Ne' Andro to barana', mempatu lako Papa Naroki, sia Ne' Waklu, Ne' Waklu to barana', Papa Roki semua ini. Mempatu lako Papa Naroki. Mande mungkin ke pompa. Ke sini makomi, Om, kita makan. Bapak Semen Andre, to barana', mempatu lako Bapak Naroki. Banyak sekali nih, guys. Sitarunapa rombongan Mama Marulia, banyak kayaknya ini. Kandian Sa'dan, mempatu lako Bapak Naroki. Oke. Rombonganna Papa Roki te, pemirsa, rombongan banyak sekali ini. Oh, ini tedongna sudah masuk semua juga. Weh. Keluarga dari Sa'dan ini yang akan masuk lagi di ruang penerimaan tamu. Kita spill ke sana kesiapan rombongan kloter ketiga akan memasuki ruang penerimaan tamu, bosku. Oke. Banyak sekali tedong ini. Banyak sekali tedong, guys. Paroki. Woi, mapinale. Iya. Si Masya kemarin deh, mandu, weh, mandu. Ini nih PB ini nanti deh, mandu. Oke, bosku. Terus ini lagi bagaimana? Siapa punya lagi kerbau? Oke. Bapak Rocky le. Oke, Bapak Rocky. Banyak sekali kerbau ini, pemirsa. Untuk rombongan keluarga dari Sa'dan menuju ke Bapak Rocky atau Dokter Rocky. Wow. Sudah padat sekali ini. Wow. Paling padat ini. Rombongan dari Sa'dan. Oke, bye. Salam dua jari. Salam dua jari. Oke. Mantap sekali ini, guys. Dua, dua, dua. Yang kedua semuanya dua. Oke, jamane. Oke, baik. Weh, jago. Weh. Jadi, rombongan keluarga besar dari Sa'dan. Manoka ia melao misa' tia ia turun ma'pantala-tala. Tertuju ke Bapak Rocky. Sikampat konna lagi. Sikuat konna lagi. Di kiri le. Situkang, tukang arus kanan selendang. Epu kiri. Pantarangan na tongkonan, palolloan na isuna. Lindo batu panna. Mantap, guys. Semuanya pakai sarung ini, guys. Luar biasa. Turianna tongkonan lain. Loloskan daurena esungan pa'karamboan. Kamu mo to dikasiri' batangumummi to dikamangnga' tondon turunammi. Bela. To dipalindona bulan. To dipabarrena allo. To nenne' langngan surasan tallang. To ra'dan unnesungi pandung allo. Ke mendadi tinti susinna. Ke te'de' kitende' siliona. Pa'rannuananta. Taruku bulaanna Puang Pong La'ba lan mai tongkonan To Barana. Sialla' kenna manik, sisumpak kenna bulawan. Pantaranakna padang di Tondon. Kukua apa tempona padang di Mobatu, 12 karopi'na padang di Tondon. Misa' ba'bana. Tang lili'na Datu Muane. Pa'katonanna pangasongan. Padang sangbasse nene' sangkalapanda to dolo kapuanganta. Tonna ditulak buntunna Bone. Tonna dilanda tondon taletena to sendana bunga. Sia Ne' Malo lan di Tondon tungka sanganna. To alloan ina to kulla' mangka dipelendu'. To untemme sau' angin, to unti'ting tiku darinding. Keden angin dio mai, keden bara' dipaturan-turan. Mangiri' napapai bayak simbo, naparindingi tonaka, natangdanni oda-oda. Angge duri naonganni rumendan nasareanni. Angge lu'u naonganni rongkong natongloi lako. To tang tore-tore langngan, to tang payaka unnendeke langngan, bungana gau' rekke salekoda padanda bisara. Ambe' mangurang kulo mai Tondon, sene' belo sola nasangi. Sialla' gadingna manik, sisumpak kenna bulawan. Pantaranakna te padang di Balusu. Tondok toman tala tallu. Nalili'na sangsassirian. Nataranakna awak kawasi. Nalolloanna sangkirasan. Lindo batu rupanna. Mengkara'pa tampa rapa'na. Sialla' kenna manik, sisumpak kenna bulawan. Padang nataranak tananan basse. Nalolloan kalapanda to dolo dadinta. Woi, mami dulu, guys. Duka tasik tampa rapa'na, pantarisan makaraengna. Palisu bulawanna ulunna salu kalua', talu tu kurara'na tandung siulunna langi'. Tiumba padang di Rantepao. Padang dipo'orong-orongan to to pessumbangan to tangdia, ukkunan to talo tambuk. Padang natorroi ringgi' mabilangan, natientanni dui' marapuan. Lindo duka batu rupanna. Tasik tampa rapa'na. Pantaranakna padang di Mangkasa. Lili' bambana Goa. Pantaranakna Talopo. Kusampa' parayo. La kupango'ton maya-maya kukua. Tondoko nene'ta te Toraya. Daenan to dolota te mikala' paparaya. Tondok kabu'tuanna to undaka' tama mate tu Toraya to umpeangla' sangkatuo lino. Puang la kipadada. Dadimi anakna tampa gayang kombongmi bingsuna kondo tarapang. Tonna dadi pattala merang sikambi' kadatuan padang di Goa digente'. Sombari Goa. Dadi nene' pattala didi' sitaranak kadatuan padang di Bone digente' mangkau' ri Bone. Dadi ri nene' pattala bunga sitaranak kadatuan tana Luwu digente'mi Pajung ri Luwu. Dadi ri nene' pattala bantang silolloan kapalodangan ditage-tageranni matasak ri Toraya. Malutemi dipoulelean. Mabombami dipotulangdanan kada. Kumua, koi to tellu boccoe, seddi ceppa' galla', appa' pada-pada. Tiga tertinggi, satu kemudian, empat sederajat, satu kesatuan etnis Sulawesi Selatan. Denpi mani lepongan tondok tangko kabiasantun. Denpi mani lili'na semberan mata kali tangko kabiri tibulawan. Tang langngan mora la kupasalana rinding tang la kurekke kupaleko'na manangnga banua. Tang palambi'ra umborong-boronganni nasangi, tang padete'ra untandung-tandunganni mintu'i. Tiseno-seno te rante. Bombang sigalatu tandung sea-sea. Tanai merroak tama. Situru' te siarranmo. Lubi kasisuloanmo. Umpah pada-pada tengka. Kutiro-tiro talako. Ketungka kupatappai mata. Koi susi tanete lumombang. Panggala' ma'palumingka. Buntu ma'palu dio mai. Buda ia anna to ma'pasa'. Makamban ia anna to ma'tammuan. To tama solok, to tama tuka', to merrante, to mennawa. Tiroi-tiroi lako tungka patappai mata. Masiri' mata mengkita tikka mallumbua ara' tasaile parunilin. Tatiro pungkidi-kidi paillo-illo surana pasuloan garaganna parraga penggirikanna lindona bulan barrena allo. Mararang sangapia kalangi'. Borrong sangsese batara. Nasarussu' lelatunna na apunna piapinna. Tang tatiro rika lako tang ta'parika matanta mandirika dipokada tenrika la diulelean. Pala mebala kollong, pala mekulambu bamba penawapa. Angga to sae allo to ratu masiang. Mai mikua massola nasang tumbari tanda bu'tunna tiapari komba tinaranna. Inde to dipogora-gora tongkon ma'allo totemo. Tiumbana padang disanga La' Lingkara' Pana' Basse Tangngana. Ini rombongan terbanyak, pemirsa, tidak sampai. Ditumpu ba'bae rangku dikala'pa ampang peleleang. Angku langngan mengkarrak kurekke mengkasara. Pasumbungan puduk. Paumpuran kada-kada. Taruh saja, taruh. Iya. Apa la kukua lako batang dikaleta dio tondon to batangta. Kamu nene'ku, kamu ambe'ku, kamu indo'ku, kamu sinu'ku. Kuanna' pakilalana', ada'ina' pakare'nana', ke makarra'i batingku ke lao matuladanni, ke denni kukamalingi, ke denni kukatumangngai. Na makalima'na dio mai taruk bulawanna inde rara' siosso' lolo sukandaurena. Inde tontolola dimaya-maya tu turu-turu to mamma' dao lakkian rara'. Dikua katongkonanta, kamamaliranta, pa'inawan kalua'ta, lendu' tamate ada'na rante kalua'. Ditimang matallo tampo kadirande palama umburang tang tiseno, rekke dipa'tedong saratui sampa' bating tama tondo. Oke, baik. Kita lanjut ma'badong, pemirsa. Victor Toding, wae, terima kasih banyak Kandaku sudah mendukung kita siang hari ini. Terima kasih pemirsa yang sudah mendukung, yang sudah menonton, yang sudah bergabung, yang sudah share, yang sudah kirim bintang. Segera dikirim-kirimkan kita bintang, pemirsa, untuk mendukung channel kita ini. Terima kasih, Tuhan berkati. Makaresan mo te jaringan, guys, e. Apa la dipokada lako pemirsa te ke karesan mo te jaringan. Yeri Pademme, terima kasih banyak, bosku. Tuhan sungguh luar biasa hari ini, pemirsa. Kita sepil-sepil dulu. Selfie-selfie dulu. Selfie-selfie dulu. Ini cantik-cantik. Iya, semua. Cantik-cantik semua, betul. Oke. Woi, artis dari Sa'dan ini, guys. Wah, luar biasa. Luar biasa. Ngopi dulu biar jaringannya bagus. Hei. Jaringan tidak terlalu lancar kah, pemirsa? Sebentar, saat ini masih bagus. Oke. Tabe'. Tabe' sidi-sidi bangki'. Oh, kita ke atas sini. Rombongan terbanyak dari Sa'dan, Tobarana. Kita tama-tama lu ke sini, iya. Iya. Oke, Om. Ya. Ya. Mantap, Om. Oke, baik. Baik. Siap. Tabe'. Bisa ke botol, Bang? Bisa. Bagaimana, Dokter? Bisa. Oke, bisa. Aman. Oh, ada anu, nenek-nenek itu. Apa dok? Palinduran ki pira, Tanta? Oh, oke, baik. Oke, baik. Kue, perkuean. Iya, perkuean. Mantap. Gangguan mo te jaringan, pemirsa. Sudah mulai gangguan ini, jangan-jangan mati lampu ini atau bagaimana? Maaf ya? Oh. Oke. Oke, baik. Mantap, Om. Semangat. Semangat main di belakang layar. Oke, Om. Lapar mo kami. Iya, mau kami makan. Kita kelar main. Kita sudah dipanggil pulang. Rombongan keluarga Ma'Bappangan sudah dipanggil pulang. Iya. Rombongan keluarga Ma'Bappangan sudah dipanggil pulang, pemirsa. Ini rombongan kloter ketiga. Rombongan paling banyak, tidak muat masuk di ruang penerimaan tamu. Iya. Rombongan paling banyak. Iya, rombongan paling banyak untuk rombongan yang sudah masuk. Jadi sulit. Rombongan terbanyak. Iya. Pokoknya salam dua jari. Pokoknya, oke, baik. Salam dua jari. Salam dua jari, Dedi Andre. Ya, pertama dulu. Halo. Halo. Ya. Rombongan keluarga Ma'Bappangan meninggalkan ruang penerimaan tamu, pemirsa, untuk rombongan kloter ketiga. Dan rombongan ini rombongan terbanyak yang masuk hari ini. Mungkin nanti akan masih ada rombongan, tapi dari ketiga. Halo. Halo, MM, guys. Halo. Semangat, MM. Terima kasih. Demi Oke, Nenek, mantap. Berjalan lancar. Ya. Thanks God. Terus semangat. Tuhan berkati. Oke. Oke. Keluarga inti semua ini, pemirsa, yang masuk Ma'Bappangan di rombongan kloter ketiga ini. Rombongan terbanyak. Imi, ada Kak Sugigi. Ada Kak Sugigi. Iya. Halo. Oke, akan masuk lagi rombongan indo-indo Ma'Peru, pemirsa. Ini rombongan dari dapur ini akan membawa kopi dan Wah, maaf ya, Tanta, tae sendalami. Dasar kana situ kamu. Oh. Kita dulu bicara sama. Begini. Bunda Pulio. Halo, Oma Pulio, oke. Dadah. Halo. Siap. Indo-indo mampa kopi. Palenduran ki pira, Tanta? Tu kopimmi. Oh, Tanta, apa dah? Oh iya, oke, mantap. Luar biasa, indo-indo mampa kopi, guys. Ora pen. Apa ora pen? Mbak Susi. Tabe' palisu bulawanna te rante kalua'. Na la marassan sia te pa'rannunanta to matuanta lan karampoan bo'yo'. La sitammu te mai sigiran wai lassu'. Lako dipotomatuanna dipoambe'na lan mai te pa'tondokan. Tu la ussangai te patuallan, ma'dinmo to tasangai. Minna baite. Apa dolo, Om? Tedong dolo, le? Oke, baik. Tedong dulu, Om. Oke, baik. Om. Kita beralih ke pertedongan. Pertedongan menanti penyebutan tedong atau kerbau. Minda tedong te? Tedongna Eti Papayungan, Rantepao, umpatu Papa Roki. Kutalepa, tedongna Eti Papayungan, Rantepao, umpatu Papa Roki. Iyo, dipokada bangri. Tama tedongna lan jadi karcisna paribasa. Iya. Oke. Penyebutan karcis sama ini, pemirsa. Jadi sebegini. Minda tedong te? Tedongna Papa Sandro, Dabe To Barana, umpatu Papa Roki. Tedongna Papa Sandro, Dabe To Barana, umpatu Papa Roki. Minda tedong te? Tedongna keluarga Ne' Tinti, sambali' mai To Karau, umpatu Ne' Alengka, ba'tu Papa Roki. Tolepa, tedongna keluarga Ne' Tinti, sambali' mai To Karau, umpatu Papa Roki. Papa Roki punya, guys. Next. Wah, sulimu ki, guys. Iyo, langsung robek kalau sudah selesai supaya jangan dobol-dobol. Iyo, dana russoi komi. Daripada boyo komi sidaka. Minda tedong te? Tedongna Dokter Henry Kalatimang, Lobe Rantepao, umpatu Ne' Alengka. Tedongna Dokter Henry Kalatimang, Lobe Rantepao, umpatu Ne' Alengka. Oke, baik. Ma'patudu kita, pemirsa. Ma'patudu bang kita, pemirsa, po. Batu la cocok sia ya. Minda tedong te? Tedongna Papa Sampi, Dabe To Barana, umpatu Ne' Alengka. Tolepa, tedongna Papa Sampi, Dabe To Barana, umpatu Ne' Alengka, ba'tu Papa Roki. Oke, baik. Den paraka? Wih, petarung ini, guys. Minda tedong te? Tedongna Papa Agama, Lo' mai Bolu, umpatu Papa King. Tedongna Papa Agama, Lo' mai Bolu, umpatu Papa King. Papa King punya. Minda? Wih, besar sekali nih, guys. Papa Selo. Selo. Bara karcisnya, tar kana kamu toi. Minda tedong te? Tedongna Saben Lande, ba'tu Papa Selon, dadi to Brama umpatu Papa Roki. Tedongna Saben Lande, ba'tu Papa Selon, dadi to Brama umpatu Papa Roki. Apa sanganna? Disanga Karolan. Minda tedong te? Tedongna Papa Nadin, dadi Saran, umpatu Papa King. Tedongna Papa Nadin, dadi Saran, umpatu Papa King. Oh, den pa te tedong dipokada, guys. Minda tedong te? Tedongna Ne' Waku, dadi to Barana, umpatu Papa Roki. Tedongna Ne' Waku, dadi to Barana, umpatu Papa Roki. Minda tedong te? Tedongna Nene' Ando, dadi to Barana, umpatu Papa Roki. Tedongna Nene' Ando, dadi to Barana, umpatu Papa Roki. Minda tedong te? Tedongna Nene' Kirana, dadi to Barana, umpatu Papa Roki. Tedongna Nene' Kirana, dadi to Barana, umpatu Papa Roki. Minda tedong te? Tedongna Roland, dadi Lambanan Sangkaropi, umpatu Dokter Roki. Tedongna Roland, tedongna Pati, dadi to Barana, umpatu Dokter Roki. Minda tedong te? Tedongna Papa, tedongna Pati, dadi to Barana, umpatu Dokter Roki. Nina Mirampa keluarga. Oh, halo. Lagi mangiru. Iya, lagi mangiru. Oke. Lagi mangiru, pemirsa. Selamat tama kampung. Oke, baik. Iya. Oke. Apa pong minda raka to, pong Nomi? Pong Aron. Kamu raka tong kiring na bintang ina pong Aron. Oke, kurre sumanga' le. Den raka batolo? Minda tedong te? Tedongna keluarga Ne' Ganti, dadi Buntu Sia, umpatu Ne' Alengka. Tedongna keluarga Ne' Ganti, dadi Buntu Sia, umpatu Ne' Alengka. Ne' Ganti dari Buntu Sia. Tuju ke Bapak Roki. Ya. Bainna Papa Kris Makassar, umpatu Papa, bainna Ne Elsa Sa'dan to barana', umpatu Papa Roki. Bainna Irwan Tandungan, dalam kurung Pak Aldi, Makassar, umpatu Papa Roki. Bainna Nenek Kanaya, Kandeapi, umpatu Dokter Roki. Bainna Papa Kiran, Makassar, umpatu Dokter Roki. Bainna Papa Jose to barana', umpatu Papa Alengka. Bainna Papa Astrid to barana', umpatu Papa Roki. Bainna Iska Allo To'dang, Yalimo Papua, umpatu Papa Alengka. Bainna Mama Marulia Sa'dan, Kandian, umpatu Papa Roki. Bainna Papa Jose to barana', umpatu Papa Roki. Selamat siang, Matua. Bainna Ne Rahel to barana', umpatu Papa Roki. Bainna Papa Battosi to barana', umpatu Papa Roki. Papa Battosi. Bainna Papa Kimberly, Jakarta, umpatu Papa Roki. Kenapa, Bosku? Selamat siang, Pak Camat. Hai, selamat siang. Oke. Kita berada di desa Pak Camat ini. Weh. Oke. Bunda-bunda dari Pulio, guys. Dari. Weh. Ini apa kami rampa, Tante? Mangkamo kami ma'rombongan. Mangkamo kami ma'rombongan, tae' pale. Oh, mangka. Oh, pa'tondokan Nina le. Oke, baik. Bainna Mama Dana to barana', umpatu Papa Roki. Bainna Mama Clara to barana', umpatu Papa Roki. Bainna Papa Pita Kendari, umpatu Papa Roki. Bainna Ne Belo Tondon, umpatu Papa Roki. Bainna Ne Sandro to barana', umpatu Papa Roki. Bainna Ne Cika to barana', umpatu Papa Roki. Bainna Mama Putri Wamena, umpatu Papa Alengka. Bainna Ars Parura to barana', umpatu. Bainna Papa Surya Soro, umpatu Papa Dino. Bainna Papa Jerry Rantepao, Papa Gino. Bainna Papa Gea Rantepao, umpatu Papa Gini. Bainna Papa Gea Rantepao, umpatu Papa Gino. Bainna Papa Lai to barana', umpatu Pong Ale. Bainna Irwan Tandungan, Papa Aldi, umpatu Ne Alengka, para Krisma. Oke. Irang langsung siang rupa tu bepi di Pukara, pemirsa. Iyo, susimo tanda butung ta kombatinaranta dio mai. Nober, selamat siang, selamat siang, bosku. Di mana ini? Di Sa'dan ini, bosku. Di Sa'dan. La ma'rupa rendenan tedong tokonan laki, la ma'rupa te mai bullean bai. Pa'gombo kada situru' tumbo kumi-kumi sabunganna dio mai taluk bulawanna rolo sukandaurena inde kandaure mauli inde pontorola dimaya-maya tu dilambi' patiran sangka' kakikua. Makamma manikatang palambiran, mana' marapuan manikatang gaukuran. Laki mana syuting? Hai. Halo. Pasipatu-patu borongna. Oh, ma, ya. Belanna nalolloan kanene manganna sangka' natendengkan to dolo lentenan panikuan. Ah, ya, itu. Punna iate kamu, pa'rannunan kiam. Berapa, ayo. Ayo ke sini berfoto sama. Tunaria karang pambo ino, natarang pesungan to baraka. To masindung kamu inayammi, to kalua kamu pa'kattenammi. Dao allo sambara' dibini toeng sambaragammi bilang samba' na ba'nami. To nenne' kamu bilang dolangammi. Ke den to sisala mamma', ke den to silenda pangngimpi. Manarang komi unnumpu rengnge' ka'tu, tande komi ungkalla' lemba' le'to. Manarang komi undasi' lokana lembang, unggaruma' pasilana koli-koli. Manarang komi umbangunan biang ra'bang, ussare tille malulung. Manarang komi untandai simpona manuk mabombang, komi umbillei buanna kayu bulan. Iamo buanna siarana manna barawanna di dua. Batang palambiran, batang mauturan, kitamo umpasikinanni inanna. Nasusi duka to, kontong dila'pa-la'pai. Oke, mantap. Iya, tadi aku teman-teman ya, mantan karampuan, dan ada te karcis mane dipadengan. Minda tedong te, tedongna keluarga lau mai Wisma Monica, umpatu Bapak Rocky. Tedongna keluarga Wisma Monica To Barana, umpatu Bapak Rocky. Kurre sumanga'. Oke. Masih ada tedong, pemirsa. Apa? Oh, ini anu. Ya, tapi susi kada tu kita masalah-masalah ya, dua sana tu. Jadi, Pilompo papa dong ini, pemirsa. Woi. Sementara makan siang. Ada dua kamu torisi ma'badong kisoran. Iyo, ma'badong aja, ma'badong dako tu tamu, bosku. Oke. You dance, you dance, same, my friend. Iya. You dance, you dance, same, my friend. You dance. Go there here, sir. Tolong lako kita tau mangura tatiro tu Aqua lao, na dibagi lako lantang. Lao dapur umum. Sola iate pantollonan, tama belanna wattunna la istirahat ki dolo. Na mangka ki istirahat lako, na dipatarru rombongan ma'pennapa. Oke, kita jeda dulu, pemirsa. Kita akan kembali sesaat lagi.